Alole akane, akane, ife sitikuchoka m'bwalo, sitikuchoka mpaka na Yeriko uyu tisasule, Yeriko uyu tisasule. Paja ndanena kaiti pano pakhala kabwerebwe kumangokumbusana masiku. Tsopano pano kukupita kutiyamba kukumbusana ndi nthawi yomwe kuti tiyenda maminitsi, mawazi kuti Yeriko asamuke. Madzulo abwino, amayi ndi abambo, takunyadira nonse kuti Ambuye akutisungani moyo wamphamvu. Mamawa timayankhula nkhani ya kuthokoza azipembedzo kuti azipembedzo takunyadirani kwambiri pa zimene mwachita kuti munayitanitsa mipingo kuti ipempherere chisankho. Eya, nkhani imeneyi ikupitirira kuthokoza kunena kuti akuluakulu tizikhala ndi moyo osiyanitsa ndale ndi zipembedzo, ndi zinthu ziwiri zosiyana. Chabwino, tivomere kuti thupi limayenda limodzi ndi mzimu, tikhoza kumaziphatikiza, koma tikafika pa ground kuti tikufuna kupanga za pa ground, andale apange zawo, auzimunso apange zina. Zinthu zimene zimayenda bwino, chifukwa nthawi zambiri ndale zimasokoneza uzimu. Ngakhale utakhala kuti uzimu unali osokonekera ndi kale, koma pakangolowa ndale ifo pamachuluka kunama, pamachuluka kukhala munthu osakhulupirika panzawo. Taonera abambo athu amene achitira, chifukwa nthawi imene anali ku ndale, ku uzimu kwakha kuja pang'ono amaoneka ngati ndi munthu wozimuka, chifukwa chanoti chachikhumi chija samafuna kupanga mavuvu, amadzati ndikudyera muchakhumi. Samafuna kupanga mavuvu chifukwa kumene kunali ma pastors appreciation pakutha pa mwezi, nkukachita kukhazikitsa lamulo loti ngakhaletu abusa muagulire galimoto. Imene nali njira kuti azidyeramo. Koma taoneni mmene abwera kundale, mmene asinthira mawanga lero, kusala pang'ono kufika poti uzati ine ndalibe chikalata chondiyimitsa kukhala mbusa. Ah, my God, mwayiona, mwakuona kuipa kwa ndale lero tu. Lero ineyo ndili pano, anditsutse Achakwera, ayankhe kuti amayi amene akunama. Assemblies of God timakhala ndi annual meeting chaka chilichonse, ndipo imakachitika ku Shefa ku Lilongwe. Kodi mwamva? Achakwera wakana tu kumeneku, wakana. Ana anapemphako kuti ineyo ndidzakhala guest of honor. Aa, abusa Achisamba, president of Malawi Assemblies of God wapano auze ife tikupanga muno za Mulungu, sitikupanga za ndale. Amene kuno asabwere, sitikuafuna. Taganizana Malawi, taganizana Malawi, ngati munthu akufika kukanidwa kumpingo kwake kumene amanamako kuti ine ndi wa Assemblies of God iko, tinakuwuzani ife kuti awa mu Assemblies anachosedwamo kale. Awakana kwauza kuti iya, ife kuno aya asabwere ndipo asarekeze kubwera. Meeting yonse yachitika wiki yonseyi, anthu anali kushepa, awakana. Tinali konko, awakana Achakwera. Nawo mayi Matilidwa Matabwa kungomva kuti a president Achakwera awakana, nawo kudwala, akakhala kunyumba full time, palibe chimapanga nawo, sanapange nawo participate meeting imene mpaka nayatha. Anthu a Mulungu, tiye tidziopa Mulungu. Nthawi imene tachoka pamaso pa Mulungu, tidziwe kuti tatayika, ndipo palibenso china chonse chingatipange cover. Ndi ulemerero wa Mulungu umene umampanga cover munthu kuti azipanga zinthu zolondola. Ndi ulemerero wa Mulungu umene umapanga iwe direct kuti munthu ukhale ndithu opanga zinthu motsogozedwa ndi nzeru za Mulungu. Koma ukangochoka pamaso pa Mulungu nkuima pawekha, iweyo watayika. Apatu Mr Lazarus, apapatu ndiye sizinayendetu, eh? Ngati afika Assemblies of God kukukanani kunena kuti ayi, asabwere kuno, sitikufuna, palinso pabwino. Ndimafuna ndipemphe mipingo ina mutengere chitsanzo chimene cha Assemblies. Ndimafuna ndipemphe mipingo ina m'Malawi muno mutenge chitsanzo chimene achita Assemblies of God. Awakanatu Achakwera, apresident, kuti akanapita kumeneko akananamiza kunyamula kathumba katu kakhuthula kumeneko. Tisamakombeke ndi chuma cha munthu, koma tizikopeka ndi khalidwe la munthuyo. Akana tu anzanu ndalama uko, pamene mipingo ina kungoti kaya muli ndi zichani festival, ye abwere tu apresident, cholinga ndalama. Mwayiwala kunena kuti ndalama zimenezo ndi zimene zikupotosa chilungamo mdziko muno. Ndalama zimenezo ndi zimene zikuononga dziko kuti dziko lisayende bwino ndichifukwa cha ndalama zimenezozo. Ndikupereka ulemu kwa abusa athu Achisanga amene mwakana zachibwana kunoti munomwe tikupanga za muno, sitikupanga za ndale, ndipo amene asabwere pano. Ulemu wanu, maluwa anu, ndipo kumwamba ulemekezeke, chifukwa pali anthu ena amene mmakanika kupirira mukaona ndalama, kukanikiratu. Koma anzanutu komweko kumene wachokera iyeko, kumene timati ndi mbusa wa Assemblies, amukana. Anditsutse ine ngati ndikunama. Amayi matabwa olo tsiku limodzi amatidwa matabwa olo tsiku limodzi chongomva kunena kunali meeting, anthu akambiyana akambiyana ndi azibusa, amakalowa mu holo, mu conference hall, kakambiyana amene, kodi tichite bwanji? Tandi atukati ati a president amwe awauza kuti muno ayi, sakubwera pano, asafikepo. Ife tikupanga za Mulungu, sitikupanga za ndale. Ichi ndi chitsanzo chachikulu chonena kuti tiyeni tikayima nji pamaso pa Mulungu, tilimbike mtima kuti Mulungu amatha, Mulungu akhoza kutiteteza nkupanga zathu mwa ife tokha. Ichi ndi chitsanzo chachikulu choti achakwera, mudziwani ndithu, kufuna kusafuna, Yeriko wagwa. Apati Yeriko wagwa. Chifanire sindikukhupeti wina aketu lero langa limbe mtima kugwada bondo lake pasi ati tikuwapemphe achakwera amene ndi wapasi pa madzi. Amati akupemphereni inuyo kunena kuti tikuwapemphe President Chakwera kuti awinenso, amene ndi wapasi pa madzi. Koma weniweni opempha amene achiti azibusa Assemblies of God kukukanani inuyo, amene akusanga kupempherereni azibusa ena amipingo ina. Ndithu ndikubwereza mawu akunena kuti tenganipo ni phunziro pa zimene achita abusa Assemblies of God. Ngati munthu uyo sakuyima pamaso pa Mulungu, musamlambirire, musamdyole, ndipo musalolere kuti asokoneze chipembedzo chanu. Musiyeni azipanga zakezo, inuyo pangani zanu ndi Mulungu wanu. Ukuti kukanathowera ndalama, Assemblies iso ndalama akuzifuna. Pali ma, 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 ma tinene kuti chani, pali zochitika zambiri zimene zikufuna ndalama zambirimbiri zimene akanati apereka ndalama imene akanathandize, koma akana kuti akulu awa ife ayi, zawozo azikadyera kukasiya, mwina apeze zokayambira. Chimozimozinso yena, please, please, tiye titenge chitsanzo chabwino ngakhale kutsogolo tikupitako. Tisamakonda ngoti ka festival kang'ono aitane na mpingo. Zimene zimapangisa akuluakulu ampingo kuti akhale osadalirika pa ndalama ndi zimene zanangoti kulikonse angapite koma mafumu, kulikonse angapite koma mafumu. Kungoasokoneza sokoneza mafumu mitu, kukhala ngati anthu opanda nzeru, pamene mafumu athu ndi anthu olemekezeka, ndipo ufumu ndi chinthu chimene timachokera ku utundu. Koma lero lo ufumu wa nthawi yachakwera ino walowa ngati kuti ndi kampeniso payokha. Ndalama, ndalama. Mwaona mafumu ena opepera ndithu, nzeru zasinthiratu, ati kumudyola Chakwera. Mwaona amipingo ena atembenukiratu, asintha mtundu, ati Chakwera, Chakwera. Mukafika naye kuti akakutayanitu panjira, mukalephera kulowa ku paradizo chifukwa cha Chakwera wanuyo. Ndendu yamukana kuchechi kwakekoyo. Mumusiye, musiye amene, musiyeni, mumuone mmene munthu amathera. Munthu ndamatha ngati katani ananena bwana Bakili, a former president Bakili Muluzi, kuti "Ii, chipani chache chinatha ngati makatani." Kukupitaku MCP ndi chipani chawo, ndi MCP ndi ambuya awo achakwera, mutha ngati makatani, simukwaopa anthuyi. Ndiye lero muganizo kumene munakhako ndwi, munadziwa kuti aha, apapatu madzi ake achita katondo ndikana ku Assemblies. Assemblies simafuna zopepera, Assemblies simafuna zopepera. Achakwera, gwadani pasi, mulape nthawi ikadalipo. Mulungu wathu ndi wachikondi. Chimo lingafire ngati kapensi, koma ukalilapa Mulungu amakhululuka ndipo kuliyeretsa ngati patalala. Lowani mchipinda mwanu, mukalape kwa Mulungu, akukhululukire. Komanso muchoke pamene mwakhalapo, chifukwa ngakhale mutati mulape kuti Mulungu akhululukire, muli pompo, never, Mulungu sakhululukirani fa muzibwereza bwereza de tchimo mmene mukupangalo. Kani Yesu. Muchindikani Yesu.